Тӗп юсав программипе Шупашкарта тӑватӑ ҫулта 40 ҫуртри лифтсене ҫӗнетнӗ. Ҫак ӗҫе тума ҫур миллиарда яхӑн тенкӗ тӑккаланӑ. Пӗлтӗр юсав валли аукционсем ирттерсе 130 миллион тенкӗ перекетленӗ. Ҫав укҫан пӗр пайӗпе 139-мӗш стрелок дивизин урамӗнчи ҫуртсенчи лифтсене улӑштарнӑ. Ҫӗнӗ хатӗрсене хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хак пачӗ. Кивӗ лифтсене улӑштармалли программӑна лекес тесен ҫынсен темех тӑвас ҫук. Тӗп юсавшӑн килекен квитанцисене ҫеҫ вӑхӑтра тӳлесе тӑмалла. 139-мӗш стрелок дивизийӗн урамӗнчи саккӑрмӗш тата вуннӑмӗш ҫуртсенче пурӑнакансем хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсенче тӗп юсавшӑн пурӑнакансен 90 проценчӗ тӳлет. Ҫавӑнпа та лифтсене пӗр сӑмахсӑр улӑштарма килӗшнӗ. Унчченхисем кунта 38 ҫул ӗҫленӗ. Кивлевсем час-час ванатчӗҫ. Капитальный ремонт программине лексе ҫын лифтсем лартса пачӗҫ. Халь лифт пит лайӑх ӗҫлет, музыка та пур, вентиляцисем те ӗҫлеҫҫӗ. Чӑн та, подряд организацийӗн айӑпне пула юсав вӑраха кайнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗпе йӗркеленӗ тӳрӗ линие шӑнкӑравлани ҫеҫ лава вырӑнтан тапратнӑ. Пур хушшинче туса пама, включать туса параппӑр терӗҫ. Ну, тӑватӑ уйӑх кӗтрӗмӗр. Прямой линине Ладыкова звонить туса ҫав каҫах лифт ӗҫлеме пуҫларӗ. Питӗ пысӑк спасибо. Тӗп хулара кӑҫал 18 ҫуртра ырӑ улшӑну пулӗ. Пурӗ 81 лифт улӑштарнӑ. Ленинла комсомол, Пролетари тата Чапаев урамӗсенчи ҫуртсенче. Ҫитес вӑхӑтра Максим Горький проспектӗнчи 39-мӗш тата Шумилов урамӗнчи 31-мӗш ҫуртсенче ҫӗнӗ лифтсем хута яма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.